Tuzan caan zong hika hmun ah amah Bawipa bia biaphuang kho ding in caan ṭha petu Pathian cungah lunglawmhnak ka ngei le hika nubu ṭuanvo ngeitu a ka thiahmi nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha ka van chim duh. Tuzan nan he ruah awk Baibal kai thimmi Siangpahrang kuat hnihnak si lai. Siangpahrang kuat hnih a ngan pahnih a hme pakua. Siangpahrang kuat hnih a ngan pahnih a hme pakua in ka duhnak tiang ka van rel lai. An tan dih tikah Elijah nih Elisa cu nangmah sinin lak ka si hlan ah hin zeidah kan tuahpiak lai ka hal tuah tiah a ti. Cun Elisa nih na thlarau hi a let hnih in ka coter tuah tiah kan nawl a ti. Cun anih nih thil har ngai na ka hal, asinain nangmah sinin lak ka si lio kha na ka hmuh ahcun mah cucu na ta a si ko lai, sihmanhsehlaw na ka hmuh lo ahcun cubang cun a si lai lo, tiah a ti. Cun an kal lengmang i bia an i ruah lio lengmang ahcun, zohhmanh, meirang leng pakhat le meirang hna nih annih pahnih cu an ṭhen hna. Cun Elijah nih Cun Elijah cu phuchim in vancung ah a kai. Cun Elisha nih khan mah cucu a hmuh i, Ka pa, ka pa, Israel mi hna rangleng hna le rangcung ralkap hna khing, tiah a au. Cun cu hnu cu amah kha a hmu ti lo. Kan dihlak sa Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh. Thla ka van cam la. Dawtu Pathian Bawipa, tuzan caan zong kei na fapa hna zong na bia phuang ning ka si. Keimah fimthiamnak in Bawipa zeihmanh ka chim kho lai lo. Thiang Thlarau Thianghlim kan nunnak ah nang van cawlcang la nang van phuang ṭhan la Bawipa nangmah nih a ṭha nipi na duh bia ka chim ning sin ka hmur ka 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 lei ka dang hi Bawipa nangmah nih ka ong la na duh lio bia ka chim sualnak lo dingah Bawipa ka hmur ka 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 phit la cuticun chimtu ngaitu nih kan nunpi khawh nakhnga nangmah thluachuahnak kan pek piak ko tin khamtu Jesuh na min lawmhnak bia chim u thla kan cam kan Pathian. Amen. Le tuzan ka chim duhmi a tlangpi ka tar duhmi cu Elisa nun in thazaang la hna usih timi hi chim ka van duhmi si. Le kan Bible ca he ka zoh lengmang ve tikah hin Pathian nih mithathu hi a hmang duh bak hna lo. Zumtu cio zong, pastor cio cio zong, evangelist cio cio zong, Khrihfa upa cio cio zong, nu upa cio cio, mino upa, zei rian ṭuan dah paoh kanmah le kan sing ṭhaison rian ṭuannak ah kanmah le company lai le lo kan thlawhnak ah Bawipa nih a ṭuanmi a hman duh deuh hna. Le biaceihtu chung kan zoh si ahcun biaceihtu paruk ah khin Gideon khi zoh la Midian ral i a zamnak bak khan changvut nennak in Bawipa nih a auh. Mah cun Saul siangpahrang pa kan zoh si ahcun Samuel ukhatnak ah khin a ngan pahra bak zawn khin a van i thok la. Maka khin Samuel nih chiti thuh pakua khin a pa la kha a kawl lio lengmang ah khan pahra a pakhatnak bak khan Israel mi a voikhatnak siangpahrang ṭuan ding ah Pathian nih profet Samuel kha va kal law chiti va thuh a ti. Mah a hong ṭhan le David siangpahrang pa kha mi nawl ngai te mi chimh ngai te a si le a pa nih a chimh ning te a nun tikah Bawipa ai lawm tikah a pa caw le tuu a khalh lengmang lio ah Bawipa nih a auh hoi. Cun Saul Paul kha lamkaltu a ngan pakua ka man zo rih tik si ahcun Khrihfabu hrem bak i a kalmi si. A kalmi a si nain Pathian nih khi a rian ṭuan tu zei bantuk a ṭuanmi duh ka ti si mu. Asinain thlarau tlaitu de Damascus thau ka ah ceu in a kah ko. Cun mithai te hna kan van zo rih si ahcun Peter te hna, Andrew te hna, nau te hna kha mu kha Paul hna zong nga an tlaih lio ah a auh hna. Cun mithai te hna zong kan zoh tikah ngunkhuai in khawl lio ah Zakia te hna zong an khawl lio ah mah cun lukchung te hna kan van zoh cun Levi te hna kha Bawipa nih a kawh hna tikah khan an rian ṭuan lio nga an tlaih lio zung an ṭhut lio hei ti bantuk lawng te khan a kawh hna i Elisa tuzan i ka van relmi zong hi siangpahrang kuat khat nak ah khan mu a hme hlei kua khan Pathian nih Elisa he auh le Elisa bang ca lio hen lei a thuang i cawtum tuah hlei nih bak in a thuang i cawtum hman ah cu a tuah hlei nih nak a thuan lio bak ah Elijah nih khan a puan a hei cheh le Elijah kha Pathian nih mi hmanmi Pathian mi hmanmi Thiang Thlarau a khatmi Elijah a si tikah khan a puan sawh te zong kha Thiang Thlarau an hmu a dammi Elijah a si. A puan nih a van cheh tikah khan Elijah Elisa nih kan zulh la a ti ka zul ko a ti. Nain ka nu le ka pa ka va hnam dah a va kal. A va kal tikah cun a caw lei thuannak cawtum tuah khat kha a thah i sin khat khi mu tuah khat khi mah an nawnnak thing khan raithawinak a tuah i hawi lo a pek hna i mah ti khan Elijah kha ṭha tein a zulh ṭhan. Le tuzan zan zong nangmah le keimah zong hi nawl kan ngaih lo ruhan tuka hrawng si ke hawi sin zong ka chim nawl kan ngaih lo keimah hrimhrim nawl kan tam tuk thluachuah ka sung. Atu le bang ei din tiang nawl hei kai zuam thluahmah keimah in ka tei lo ca khan Bawipa he zing chiar zan chiar ka suam ve ei te hna tiang a zeidang ka tuah sernak le ka hmur ka ka thinlung ka chim hau ti lo mu ei tiang hman kai sum cang tu ko ka ngeih ve ca January nikhat i ma kai Joshua Bawipa te an tuahnak khan ka ei ti lo ma khan ka ei lo ka che Christmas tiang lawng ka ei la khei chim duh mi cu minung hi kan damnak ah hin lungdong lo te kan tuahnak ah hin Bawipa nih khan thluachuah kan pek ve le Elisa zong nih zeitindah ti ti cun Elisa nih khan Elijah nih khan Elisa kha auh tikah khan a zul tikah khan minung tampi an damternak zong mithi an thawhternak zong kha a hmuh a hmuh tikah a zoh tikah chim lo zia tein um ko Elijah a tuahmi kha a duh tuk a hngarh tuk ve cu ve tuk in nangmah keimah zong nih hin ai pum mi hna hi kan hngar na ding si Bible ca rel mi zong kan hngar na ding si i rawl li thla cam mi le bang an nun ai thu mi le bang hngar bang kan hngar ding a si a zulh bak in kan zulh ding a cawn bak in kan cawn ding na si Elisa nih hin direct pin a hmu kho bak lo cu a zulh peng ko kum zat a zulh kha cu Bible nih hei tial lo le khei thei lo mu a zulh tikah a donghnak ah zeitindah a ti cun Elijah nih khan Elisa a ti nangmah Bawipa sinin lak ka si hlan ah hin na duhmi te van ka hal a ti Elisa nih a tim cu na thlarau let ti hi ka coter ve ti Elijah nih mah na kal a har ngaingai asinain thil ngaingai a si sihmanhsehlaw hi a ka lak lio te na ka hmuh si hin cun nangmah ca hin a si kho ko a har nim lo ti Mah ti an van kal leng liangmang lio ahcun meirang nih kha a van ṭhen hna i El Elijah kha phuchim in a van la ti khan Elisa nih kha a zoh tikah a hmuh. Ka pa, ka pa, Israel rangdeng hna le Israel ralkap hna khing a ti. Tuah hmanh u. Cu ve bantukin Elisa nih kha Elijah kha van i phuchim i cawi lio kha Bawipa nih a lak lio khan hmu hlah seh, zoh hlah seh law Elijah thluachuah a let kha zeitik hmanh a hmu la lo. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong nih atu ah upa rian ṭuanmi pa ṭa hna te hna le bang a hlei in thangchiatnak um Khrihfa upa zong nu upa zong hi lio thangchiat mualphonak kan tong ko lai. Elisa le Elijah khan tong lengmang ve ko. Elijah zong kha tam tuk a tong ko kha aw. Sihmanhsehlaw Bawipa kha lungdong lo te an zoh cicang i an kal peng tikah khan Elisa zong nih khan Elijah thluachuah kha a van hmuh ve nak kha si. Cu ve bantuk nangmah le keimah nih Thiang Thlarau rianṭuannak hi zei rel um hlah usih. Hebrew a ngan 12 a hme 16 kan zoh chi ahcun Pathian zeitindah kan hmuh kan ti ahcun Esau kha sualnak lam a tuahmi a si tikah Esau kha cu fapa sinak upa sinak Pathian nih a pekmi Bawipa nih ro a pekmi kan cem mah kha upa sinak kha a pek ko nain zei ah a rel lo caah Genesis 25 khin cun mu mah khin cun 25 24 25 mah khin cun zeitindah kan hmuh ti cun ram a va i a lawi tikah khan a rawl a ṭam tuk khan pehang a senmi ka hong ka pe tle pehang bak in fa upa sinak ka zuar mah ca khan Edom tinak zong kha mah kha a sinak cu le cun nangmah le keimah zong atu ah sual le palhnak ah kan pum dam lonak ei le din kan sum khawh lonak kan rawl a ṭam tuk tikah maw pakhat khat ah maw in khawh ding a si komi in duh lo riangmang in kan um tikah khan Bawipa Thiang Thlarau kan nunnak i ai phuang ning vialte kan pumpak ah kan innchungkhar ah kan Khrihfabu ah Bawipa nih a kan tinhpiakmi um komi zeirel loin Thiang Thlarau raksawng zeirel lo i kan um a si siah cun Esau bantukin nangmah le keimah zong thluachuah a sung khomi kan si. Atu ah Bible carel ding um, thlacam ding um, Pathian thangṭhat ding um, hi nak i inn i um kan duh deuh i phone lawng hna kan deh peng a si sual si ahcun Esau bantukin zeirel na kum la tu lio caan ah hin pa ca evangelist cu chim hlah u nangmah keimah Khrihfa pa nu pa mino upa te hmanh hi Bawipa nih a sung tukmi rian a kan chimmi si kan duh ti le kan ṭuan kho ti lo Bawipa nih mi thinlung chungah rian ṭuan nih mi nih me an kan pek lio ti si me an kan pek ti lo si kan ṭuan la ti zong kan ṭuan duh lo Esau kha van zoh lam kha a tanglei ka van chim lo Pathian nih a pekmi fa upa sinak kha zei a rel lo ca khan a pa nih a pekmi ro ding kha a ṭah hnawh len zongah a hmu ti lo ti. Atu caan hi caan ṭha si. Bawipa nih nangmah le keimah caan ṭha kan serpiak. Keimah mah tu sawm kum thum ka van lut mathla in hian ka ka no tung kai hmu rih. Pathian thangṭhat i zeitik ka ṭhat ṭhat ter la ka ti. Ka si puthawng hna no sin pau ka chim. Rian zarh kha cung kan ṭuan ni kan ṭuan khawh ko i zarhpini kan cei tuk kan timi te hna khi kan zawt cu kan zawt bak su. Rian zarh khat kan ṭuan zarhpini kan cei kan i pum lo timi khi khi kin dawh thluachuah tam tuk kan sungh cu. David pa tuzing ka van hmu lo lawmhnak bia ka van chim atu ka van hmu la ka van chim ṭhan la ka philh la philh ka hmang ngai le cungah kan lawm ngai ngai. Bawipa rian ṭuannak tite him Bawipa nih thluachuah a pek. Tlang ah khan rawl lut thla cam te khan zoh hmanh u. Kha khan cu tluk in a nun kha zeihmanh si lomi ni 21 rian a ṭuan tik rian ṭuan lo rian a ṭuan mi a kal tak i a kal tak bakmi Bawipa hmai ah ai surrender tikah Bawipa a kawl tikah Bawipa a ṭam hal tikah atu hi dirhmun a dirtertu hi amah ai tinhmi kha Bawipa nih dawh thlua chuah ca cu um sawng rak um sai dirhmun dir la lo atu ka van ci Elisa kong kha ai lo le Bawipa nih lam in hruai seh na tlun ta kalnak ah lam in hruai seh hika hmun dam tein nai timhmi vialte a tlin pinah hika hmun nam tein na phak hlan tiang thla Khrihfabu nih kan in campiak lengmang ko hna khi leng nan um lio zong khan kan cam lengmang ko ntha chial ah Bawipa lam in hruai la mah te kha ka van philh sual ah vei ka van chim ta si le cucaah Esau kha Pathian rianṭuannak fa upa si dah kha zei ah a rel lo a rel lo caah khan dawh thluachuah vialte kha a sunghnak cu Thiang Thlarau rianṭuannak ta Pathian nih a kan pekmi kan talent cio te hna kan hman duh lo si Bawipa nih a kan chuh ṭhan lai. Mah lio zong khan a buhri buhri bal lom cun nan theih lo kei voi thum ka buhri cang le kan buhri hnu ahcun kan cawl kho ti lo. Asinain Esau hi a buhri lo ti cu a piang. Zeicahdah a pian ti Bible nih a buhri ti chim lo caah a rawl a ṭam tong ti kan rawl ṭam hnu kan dawh kan buhri cu kan i thei ko dah kan cawl kho ti lo kan thlan khi sat thluam le kei le bang cu cong thia zu ka dinnak ah phai khua vak fa ka va la lak le lei va cawh pah in cong thini lio khin nan rak theih ko la bawlung chuih thiam tak mi zo phei i caan le pi ne zong kal lengmang kha kan ṭang sila a van ka hmu la puai zin tla la ve ka kal la kan zil la te zuru a sa ko che e ka tla kan pu tu cun kan kal la zu cu kan ding la phai khua cun kan thong tlung la cong thia chakhun nu te na zu cu kan ding la aning khi vawlei in te gi zong ka thei lo thaizing ka van ṭhang la vawlei in te tingkit te ni lio cu ka pawng te si it ve ka bu ka hri chia ma ka cawl khot lo zuning hen ka dawt lai si chakhun hin cun arti lak a van ka din bu kha a van lum ka ka bak ah ka tuh cu lake chim duh mi cu kha cu buhri se nang le ke cu kha bantuk tiang tiang in Pathian nih ei le din fen le ai zei bantuk a kan chia lo kanmah nih kan i tinh le tinh lo si ko le Jakob kha ka zam la a ti tikah khan a nu vai a nu nih khan va zam ti a chimh tikah khan anih hmun pakhat a va phan i cuka cu ni a tlak cang caah a riak i chantling ah lung aa tlinh a ti. Mah lung ai tliah mang khan vancungmi an ṭum an kai hlei ai don kha mu cu Pathian hen tong ko cu. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi mi nih an kan soi an kan sel mi nih an huam lomi rian kan ṭuannak te le kan i hnek mi te lio ah khin Pathian sunparnak a lang la. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun nan lungdong lak lo LCC Khrihfabu te tuzan lei hna ka van lawmh si pa zo nu hna a ngai te cun cu hlan cu lo Bawipa nih a van zaangfal a pum te zong van dam ngai cu Pathian a van duh tikah Pathian thangṭhatnak hla a van sa ko cu aw kha bantuk dak a sak lo so thluachuah tam tuk sung la cu ve bantukin nangmah le keimah zong nih kha bantuk dirhmun te kha kan dir ve hau tuzing hi sapa cung a chimmi kha thla ka cam lio i chuak mi si ve khi ka chim tla ka tim si Esau nun ka van nuam ka van uar si Esau kha Abraham nih fa pakhat a pek mi te a van si lio kha a si ko cu mu mah ah khan an umnak kha paam a tlun tikah a pa Abraham a um lio i paam a tlungmi bantuk te kha a paam tikah annih cu a kal tikah Pathian nih Esau Egypt ram va kal hlah ti keimah in i um kan tinak te um tlo Zera nelrawn ah um i Abimelek siangpahrang a ṭuan lio seh. Mah bak cun Esau kha Bawipa nih Pathian Thiang Thlarau nih umpimi Esau a si tikah khika hmun ah khan rawl a, a cin tikah khan thlai khi a tuhmi rel khat khi a let zakhat bak Pathian nih thluachuah pek. Thluachuah a pek tikah khan a pa Abraham an dun lio i Filistin mi nih tikhur an chilhmi vialte kha Isak salle nih an van cawh ṭhan tikah Filistin mi nih an chilhter dih ṭhan hna. A pa nih min a sakmi te kha a bunh. Le tikhur pakhat kha an van hmuh, an van cawh, cerh pakhat kha an hmuh ṭhan. An van hmuh tikah cuka ah cun Filistin mi nih khan kanmah tikhur sin ti Isak salle nih kanmah tikhur sin ti an van chilh piak hna. An chilh tikah siknak a um i Isak nih a min ah Esek a sak. Siknak a um caah tikhur pakhat kha van hmuh ṭhan, an cawh ṭhan, an hmuh ṭhan, an lawm tuk, an lawm tuk le kanmah ta cu an van i si ṭhan hoi le a min ah Isak nih sitnak a sak. Siknak a um rih ṭhiamṭhiam ca khan lungdong lo bak an van kawl ṭhan. Cuka ram kan tikhur khan van kawl ṭhan, an van kawl ṭhan tikah tikhur kha an van hmuh ṭhan i cuka hmun cu siknak a um lo tikah Rehoboth an sak. Isak nih, aw, hika hmun cun kan ṭhangcho cang la ti le kha bantuk i zei rel lomi asinain Bawipa nih umpimi, Bawipa ai tlaihmi, Bawipa Thiang Thlarau a pekmi, zei rel lo i um lomi, a zawnruahnak i a upatmi Esau cu Abimelek nih khan a ṭhancho tuk tikah au kan ti tong la ti. Isak nih tin ziah hlan via zei na ka rel lo, atu vial ah kan tong la na ka ti ti. Aw, Bawipa nih thluachuah tam tuk an pek te ka hmuh sa ti. Cu ve bantuk in nangmah le keimah zong hi kanmah le kan sining tein Bawipa ram ca rian kan ṭuan mi te, hla kan remh mi te, a phu lo te acting song nan piah mi te hi Bawipa nih zeitik hmanh a philh lo, zeitik hmanh philh lo. A caan za tik thluachuah kha Bawipa nih a herh ning cio khin nan tlak nan pek ko hla. Isak zong kha bantukin Bawipa nih a dawtmi a fa a simi kha ani a upat tikah khan Pathian nih thluachuah a pek tikah Abimelek siangpahrang pa zong nih khan, ah, nangmah keimah cu ai si ding so kan i dawtnak ah an tle biakamnak an tuah le Isak nih sa a thah hna i i longlawm te an kal cu. Cu ve bantukin nangmah zong kha Bawipa duh ning te na nun ko a si si ahcun, Thiang Thlarau rianṭuannak te khan na cohlan peng i Bawipa nih an tinh tiang mi te na kal si khan cun Bawipa nih zeitik hmanh an philh lo. Bawipa nih a caan za ti tikah cun Khrihfabu in pumpak in innchungkhar thluachuah te a kan pek ve ko la. LCC Khrihfabu dan nan ta chia lo. Atu ah kan nupi le na thla he nan camnak thawng ten dawh damnak hna a kan pek i hiti bantuk te hin pumh te hna kan tam, kan min rup te a kan chiatu hi Bawipa si. Nangmah le keimah le kan i tinh khawh mi thil si lo ma he. Nan huam na lo ten rawl te hna thlan dan cam cu kan ni zong sa par kun te hna pa sa pa cung nu te hna ka fak nak hna cu atu tan cu ni thum ni tiang bak ti kuluk ci te paih lo bia thaison an ron. Pathian laksawng kan sung lan ti kha kei zong hi kai zuam mei lan nan nun he ka te le. Cucaah cun Elisa zong kha Gilgal ah inn kan i thawh la an ti lio khan Elijah nih Elisa maka hin nang cu rak um rih ti. Elisa nih a duh lo. Bawipa a nun bang le nangmah hrimhrim na nun bantukin kan um ta ka lo a ti. A zulh. Bethel an va kal. Bethel in Elisa nih a van Elijah nih a van tin cu, Elisa, Bawipa nih Bethel tiang kal aw, Jericho tiang kal a ka fial. Hika hin nang hi rak um ta rih ko a ti. Bawipa a nun bang le nangmah na nun hrimhrim bang kan kal ta ka lo ti. Cuka hmun an van tik pha tikah profet fale nih khan na Bawipa he nihin ah a lak lai na hngal man ti. Kan hngalh ko, ka hngalh ko, dai tein um ko ti. Bawipa nih a lak lai kha an hngalh ve ko nain profet fale khan Elijah kha zulh an tim lo. Asan Elisa nih cun a zulh ṭhiamṭhiam. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong nih Bawipa rianṭuannak, Bawipa thluachuah a ngeihmi vialte kan ngeih ko mi hi kan thei ko nain kan tuah ve lo si ahcun profet fale bantuk khan kan sung la thil. Elisa, Elijah nih van ti ṭhan cu, Elisa, hika hin rak um ko rih, Bawipa nih Jordan tiang kal a ka fial ti. Elisa nih cu Bawipa a nun bang le nangmah hrimhrim na nun bantukin kan um tak lai lo, kan zulh ko la ti a va kal. Profet fale nih khan an pawn cu an va kal ṭhan i nihin ah na Bawipa nih Elijah a lak lan na thei man ti. Dai tein ka theih ko ti. Asinain an zul duh ṭhiamṭhiam lo. Jordan cu an va phan tikah Jordan khin a lang nawn te khan hei zoh hna. An hei zoh lio hna cun Jordan ti kha ai suang dut ko. Sihmanhsehlaw Elijah nih khan a puan te kha a zual a zual i Jordan tiva kha a van tuk tikah leiro ah ai cang i an pahnih tein an tan i varal an chuak. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hin thil Pathian rian kan ṭuannak ah zei bantuk kan umnak paoh ah a har ko kan timi ah aw hi cu kan timi ah din lo te le kan tha a bat zongah kan mitku te a mutku lio zongah lungdong lo te kan tuah lio khan Bawipa Thiang Thlarau ai phuang. Elisa le Elijah cu Jordan tiva kha leiro te in an kal i tlang ah an chuak. Tlang ah an chuah tikhan profet fale nih khan an hmuh ko hna. Mah kha cu an hngat cang. Mah tikah cun phuchim in a van lak lai khan atu i ka van relmi kha si. Elijah nih Elisa ka bawipa sin lak ka si la nan zeidah hal na ka duh a ti. Elisa nih a timi cu na thlarau hi a let hnih in co ka duh a ti. Elijah ah mah cu thil ngai han na khal sihmanhsehlaw thil ngang hai sihmanhsehlaw Bawipa na a ka lak lio i na ka hmuh si ahcun hi thil hi na caah a si ko mi si ti. Mah i bia an van i ruah lengmang le cun vancung meirang nih a van ṭhen hna i an pahnih cun phuchim in a van la tikah Elisa nih kha a zoh tikah cun ka pa ka pa Israel rangleng hna le Israel ralkap hna khing a ti. Tuak hmanh u. A chim ning te kha a zoh tikah cun a kai lio te kha hmuh. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi zei bantuk rian har ai kan ṭuan lio ah thangchiat mualpho ningzah i kan um lio zongah Bawipa kha ṭhep lo te kan zoh i lungdong lo te i kan zoh a si si ahcun Bawipa nih kan ca hin tinhpiakmi a kan ngeih peng ko. Tuchun ah sapa cung nih chim kha Bawipa nih a hman khawh lomi hna cu lungdongmi amah le mah ai nautat i a lungdongmi Bawipa nih hman a duhmi hna cu aw kei cu zei ka si lo ti heh misual mipalh ka si tim kha Bawipa nih hman a duhmi hna si. Le mah ah khan Elijah nih khan vancung in a puan kha a van thlak. A van thlak tikah Elisa nih a la colh. Zeicahdah a la lo? Amah nih ai kenmi a puan kha a thleh. Vawlei kan nunnak ah hin Thiang Thlarau i kan ṭhannak ah hin kan taksa pi he hin zeitik hmanh ah Bawipa ton khawh i Bawipa rian hi tliangtlai tein ṭuan khawh a si lo. Kan minung sinak kha kan thleh ta hau. Bawipa min thangṭhat ko seh. Elisa in a van thleh i a lak khawh a thleh hnu ah Elijah i puan a lak a van thlakmi kha a lak tikah Jordan tiva kam ah cun a dir i a puan te cu ai put ve i aw Elijah Pathian khuazei ah dah na si ti a van tuk tikah cun Jordan tiva kha ai ṭhen ve ka kha kan ko ṭhan. Cu tikah khan profet fale nih khan an hmuh tikah na bawipa nih a lak lai kha na thei ma ti kan hmuh ko dai te um ko a ti na mah kha zeirel lo na an num ko mi kha annih nih an van hmuh tikah an khuaruah hin aw Elijah thiang thlarau kha Pathian nih Elisa a pek ti an theih tikah cun kha a mi hna profet fale pawl kha a hmai an va kal i an kun. Tu chun ni ah hin aw Bawipa duh te na nun ko sia cawn nangmah le na tawk ning te hin aw mi nih upatnak hin an pek caan um te ko lai. Zeihmanh nan tha chia lo. Elisa nih Elijah kha lungdong lo te i a zulh lawng si loin a lak lio hrimhrim a hmuh ca khan a puan a van tlakmi kha Pathian huham ngeihnak thiang thlau sang cu ṭhawnnak Paul kha lamkaltu sung ka zoh law a pawu a hnan dawh mi dam ko kha kha bantuk dawh si ko cu Jordan tiva cu a tuk ve tikah khan a kal ko le keimah i kai tuak ve ning te ah hin atu Bible ka van i sar van kem ve la mu kha cu atu la ngan pakuan ka rel ka van rel la mu a hme a ngan pahnih a hme pakhat in atu ka van chim mi ah khan a hme ngan ka ka van chim lo keimah te sermon kai tuam cum Gilgal khan cuarpar an rak i tannak si le minung he kan cuarpar tannak lawng hi a za lo lenglei cuarpar tannak he chunglei cuarpar tan hi Pathian a kan duh. Keimah te sermon kai thuam is le a hmaan lo sa pa cung le sa kio di hong ka chim te na se na chim ko hai mai lo tiin le Bethel pha ka hau. Bethel cu Jacob le Pathian an tonnak se Pathian he kan tonnak se chunglei in lenglei i cuarpar tan kha ngah lo chunglei hrimhrim Pathian kha kan ton hau. Cu kan ton khawh ni Jericho timi cu ngaihchiatnak ti si cu. Jericho kual a fial tikah Jericho an va kal tikah khan mah ngaihchiatnak vialte kha an ton zongah zei a rel ti lo. Keimah te kai sermon mi ka palh sual maw? Jericho khan an va Jordan kal le Jordan ti le tho hmanh lawm nan ka tal la tim kum Jordan ti le cu kan nunnak ah Jericho kha cu ngaihchiatnak kan tong lengmang la Jordan ti le cu kan nunnak ah mu a phun phun in thil ṭihnung a tlung ko lai. Mah a tlungmi Jordan kha kan tan khawh hnu kan dawh Bawipa Thiang Thlarau kan nunnak a ṭhawnnak um ve la cu. Elisa Elijah kha an zah ṭhawnnak khan dawh Bawipa nih puan a pek an tuk le cu mu. Lama kha keimah te ka sermon kai tluan te a hmaan le hmaan lu cu ka thei lo. Lama ca khan chunglei lenglei cuarpar tan nin chunglei kha i tan deuh hau. Chunglei kan i tan hnu zong khan Bawipa kan ton hnu zongah ngaihchiatnak kha kan tong peng lai. Mah ngaihchiatnak kan cung khan kan pawngah thlichia tilet a hrangmi zong kha kan tei dih hnu lawng ah hin lunglawmhnak kan hmu la. Le cucun Esau le Jakob kong kan kan zai. Isak aw Jakob Jakob zong kha ti te khan a um Bethel cu Bethel ah khan maka a thaizing van chat aw hika he Bawipa pei vancung mi an umnak si le ai tlimi chantling kha lung kha a lak le a but li raithawinak ah chiti a toih cu Bawipa hika hmun in dam te tu ka khual tlawn nak i ka pa inn tiang na ka kir ter si ahcun ka hmuhmi cheuhra cheukhat kan pek la ti. Le cu ve ban atu ka Esau kha Esau ral in Jakob kha a zam tikah khan harsa ngai te a zami chantling lung ai tlinh lio khan dawh lunglawmhnak kha a hmuh ko cu. Zeitluk le harnak kha a ton mu. Esau cu a pa thluachuah pekmi Pathian nih pupa sinah khan zei a rel lo ca khan Esau cu thluachuah kha a hmu ve lo cu. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong nu le pa chim zong kan ngeih i pa ca chim zong kan ngeih i a kan hruaitu chim zong kha kan ngeih hrimhrim kha kan rian si. Le Jakob cu kha a pu Laban sinah a va kal tikah a kiar tikah cun chaw tampi he a kiar lawng si rih loin zei hlah um rih tiah cun sal he zong a kiar rih cu. Le cu can nangmah ke nih Bawipa he kan i pehtlaih dah lungdong lo kan um cu cun thluachuah Bawipa nih kan caah a chiah peng ko. Israel mi hna zong kha number 22 in 25, 22, 23, 24, 25, 26 tiang khi kan rel si ahcun Israel mi hna kha Jordan tiva an tan lat an tan hlah ni Moab nelrawn ni an um lio ah khan Moab siangpahrang nih khan Balak nih khan Balak kha Israel mi hna chiat ka serhpiak hna ti. Asinain Pathian nih a dawtmi hna cu profet an si zongah chiat serh khawh an si lo. A, a ralkap a thlah hna kha va kau piak ti. An va an va Bawipa sinah ke cu Bawipa nih ka kai i a chiah lomi cu ka chim kho lo ti. Asinain mah a hei thlah ṭhan hna mah te bak cu an ti ṭhan. Mah ti khan um lengmang a donghnak ahcun khi la ai ci hna kha ka chim ah lo ka van vei la. Biakṭheng kha a ser ṭhan i biakṭheng khan tu le caw kha a thah le Balaam ti khan Balaam ka chiat ka serh piak ti. Balaam nih a timi cu Bawipa nih hin ka ka ah hin chiatserhnak bia a chim kho lo ti. Nangmah hi Bawipa nih duh ning in an nun sia cu naw mi nih zeitluk an ti zong ah Bawipa nih thluachuah an pek ko la. Zeitik hmanh va philh hlah. Zeitindah Israel cu ka pek chiat cu ka serh ko la a ti. Balaam nih a timi cu Israel hi thangchiat law aw Jakob hi thangchiat law Israel hi chiat ka serh piak ti. Balaam nih zeitindah Bawipa nih ka kai chiah lo cu zeitindah an thang cu ka chiat khon la le chiat cu ka serh khon la ti. Israel chung hin a ti Jakob chung hin arfi pakhat a chuak lai i a ti Balaam, Balaam nih mu Israel chung hin Jakob chung arfi pakhat chuak lai i Israel chung hin hruaitu pakhat chuak la ti. Cun Balak nih khan chiat hong ka serhpiak ko ti. Asinain Bawipa sinin chiatserhnak a phu kho ṭhiamṭhiam lo. Zohhmanh u, hi miphun hna hi chiandeihpi nih a bawhnak in a thawh le chiandeih tum nih a bawhnak in a dir bantukin chiandeih nih a saruak a sehmi ei dih hlan le sa a sehmi thi a din dih hlan lo cu a bok lo a ti. A sullam cu Bawipa nih a dawtmi fale hna cu vei chiat serh khawh si tinak a si ko. Chiat a serh kho bak hna lo. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong hi Thiang Thlarau Bawipa duh ning in kan nun a si si ahcun kan nunnak hin tukforhnak ummi kha kan tei peng ko lai. Chiat zong kan ser ko lo. Asinain a donghnak ah zeitindah a van um ṭhan kan ti si ahcun Moab siangpahrang pa Balak te nih khan Israel mi hna kha kan tei kho ti hna lo an ti tikah khan thluak an van chuah. Nangmah le keimah zong hi kan nunnak ah kan nunnak ah thlarau thlarau chia lenglei Satan rianṭuannak vialte tahchunhnak ah zu kan tei la, kuak kan tei la, sa kan tei la, mah cun thinlung ṭhat lonak vialte kan tei la, mah kan teimi khan kap khat khat in Satan nih hin a kan tukforh lengmang la. Israel mi cu a tei lo tik khan Moab mi nih khan phundang in an van tuah ṭhan. Kha Israel mi siangpahrang kha Israel mi vialte kha au ṭhan hna law puai kan tuah ṭi la an ti hna. Puai kan tuah ṭi la an ti hna i an tuah la an ning an ei an lam cu an din an ei an lam tikah khan Israel mi kha sittim ah khan hlawh an hlang cang. Cu ve bantuk nangmah ke kha pakhat khat ti an kan tei lo tikah pakhat khat tukforh dah hong lang la mah kan tei sia kan cun Bawipa ṭhawnnak kan cung la mah kan tei lo si kan cun Satan fale kan si ṭhan la. Mah tikah sittim ah khan Israel mi hna le Moab mi hna cu he an lam an ding an ei. Nu he Kawlram min tami khi cu hman an tla khin nu hin nan si ko nan ṭawk khi ti phun khin nei ti nan ṭang khi mak khi dik nan piah mi si ka thei lo ke ke khi phun khin an lam lio khin an ṭawk hrawng khin ti khin an hnur hna la khei ti ko cu cu ti ma ruahnak ah an ṭang hrawng na khin ma tikan hlawh an hlang cem na Bawipa tina tuk Moses Israel mi cu ka thinhar tuk cang ti an hruaitu na kha au dina lo ni tla lakah thlai hna a ti. A thinhar tuk i mah ni ah khan Bawipa nih Israel mi kha thong 20 le thong li thah hna. Nangmah le keimah zong aw kan Khrihfabu chungah aw Bawipa duh lo ning rian kan ṭuan sal i aw kan hlawhhlan sual si ahcun aw Satan nih a kan tei ṭhan la. Bawipa nih kap tampi in pumpak in Khrihfabu in a kan tuah la. Sihmanhsehlaw mah tikah khan Israel pa nih khan mah mitmuh Israel mi mitmuh hngan ahcun Midian nu kha ai kalpi i inncung dot dot khan ai kalpi. Mah tikhan Aaron fapa Eleazar, Eleazar nih a fapa i Peninet nih khan cung dot ah a va kal hnawh hna i vainam in a va thah hna i nu kha a paw ah vainam in a tuk a thi. Bawipa kha ai lawm tuk i Bawipa nih Moses kha a chim i Eliezer, Aaron fapa Eliezer fapa nih kha bantuk a tuah tikah khan Bawipa thinhunnak kha lawmhnak in Israel mi cungah ai ṭhial ṭhan a ti. Ai ṭhial ṭhan tikah khan Israel mi kha thi dih lo thong 20 le thong li tu kha a pek hna i a dang tuk san nung. Lamah tikah cun mah i a thattu pa kha mah i Israel mi kha Israel pa vei Elizar fapa Peninnah te a thahmi Israel pa kha a pa kha Selu si, amah a thahmi pa cu Zimri si. Mah kha Simon chung miphun si. Lit fa upa cem kha Reuben a changtu kha Simon, Simon phun chung an si. Mah cun nu Midian binu kha Midian kha Midian miphun a si annih kha mah kha. Le Bawipa nih a timi cu mah a thinhunnak kha keimah nih kan ṭanh hna bantukin Peninnah khan a ṭanh ve hna ruang khan mah nu kha thah i ka lung ai lawm cang. Cucaah cun ka biakamnak kha ka tuah lai. Tlangbawi sinak kha a fa in a chan tiang a dong ti lai lo ti. Tu chun zan ah hna pastor nangmah pakhat thawngin nu upa nangmah pakhat thawngin kan LCC Khrihfabu ceu khawh si. Mah cun nangmah pakhat thawng keimah pakhat thawng in rawh khawh si. Israel mi hna kha Jericho an chim lai khan hranchaw la hlah u ti hna cu mu. Asinain Akhan nih a lak tikah Akhan pakhat thawng in Israel mi an sung. Kha bantuk mi pakhat thawng Khrihfabu rawh khawh si. Innchungkhar zong fa pahra an kan ngeih cu pakhat thawng rawh khawh si. Cu bantukin Khrihfabu zong mi pakhat thawng ṭhancho khawh si. Le mah kha mah kha a si. Le cucaah cun chim ka van duhmi cu nangmah le keimah zong Bawipa tlaih ko na si. Elisa E Eli zeilo tlangbawi Eli te chungkhar nih khan Bawipa an lawmhter lo ruang khan dawh biakam kuang kha ka chim lengmang ko kha thawngtha ka si bah biakam kuang kha Philistine mi nih an chuh hna cu. Cu ve bantuk nangmah keimah zong kan innchungkhar ah kan Khrihfa bu ah Bawipa kan lawmh lo sual si ahcun kan biakam kuang hi Bawipa nih a duhnak ka paoh ah a kalter khawhmi si. Cucan nangmah le keimah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah i Thiang Thlarau kan ngeih ve si ahcun cu hlan i kan thinlung ai khat lo kha Thiang Thlarau cu a kan remter lai. Zeicah kan ti cu Thiang Thlarau cu remtertu Isaiah a ngan pakua me pakua kan ca ngakchia pakhat sua faka fapa pek kan si. Amah cu kan uktu bawi lai, amah cu khuaruah fim chimtu a ṭhawbi Pathian zungzal hmunmi pa daihnak bawi daihnak bawipa nih cun zeizong vialte a remter. Ngakchia le tuu kha hmunkhat te an tlong lai ti kha chiandeih le tuu rul rul le cawtum. Thiang Thlarau cu remtertu si. Saul le David kha an i rem kho lo. Saul nih a ral pek a kum kum tam tuk kum 20 hrawng sihmanhsehlaw mah ti khan David cu a va zam tik khoi ka hmanh zam lo. Prophet Samuel sinah Ramah khua a va zam. A va zam tikah a sining vialte a chim dih. A chim dih tikah Naiat khua an va kal tikah khan Saul nih a theih tikah a mi kha a va thlah hna. A san Thiang Thlarau he an lam cang, an holh cukmak cang. Mi a thlah a ṭhan hna, kir ṭhan an lam ṭhan. Amah Saul lila kha a va kal ve tikah cun zan kha doi dawh tak lawng bak in puan dong i cu Saul zong kha a holh cukmak ve. Ziah prophet lah ma si an ti nak kha mah ka si. David le Saul zong kha khoika hmah ne rem kho tlo sihmanhsehlaw Rama khua i Naiat khua khan a remter tuk a Thiang Thlarau si. Nangmah le keimah zong hi Thiang Thlarau kan ngeih si cun cu hlan ah kan lungthin chung te i dawt lonak kan ngeihmi tikah Thiang Thlarau nih a kan remter ko la. Le cucaah cun nangmah le keimah zong hin Elisa bantuk te hin Bawipa hi i zoh peng usila Bawipa kha i tlaih peng usila cu kan i zoh khoi kan i tlaih khawh a si si ahcun Bawipa nih kanmah le kan si tawk te pumpak in innchungkhar in Khrihfabu in thlua kan chuah ko lai tim hi tuzan caan ah tawi nawn in chim ka van duh mi si. A ṭha mi um sen kan dihlak sa Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.